Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit. Apre 40 zour karem, nou selebre azordi Pak. An sa zour spesial la, ti ena lames dan plizier parwas dan pei, kot bann fidel inn vini pou priye pou koumans zot lazourne. Moman de partaz an fami, sirtou pa bliye bann douser o randevou, ki vedir dizef Pak. Aswar, nou al zet enn koudey lor parkour Sir Anerood Jugnauth ki ti devoue a lanasion plis ki 60 an. Moris pou rapel li kouma enn arsitek modern. Sesel pou soutenir kandidatir Moris pou gagn enn siez permanan dan Konsey Sekirite Nasion Zini ek kandidatir Moris dan Konsey Exekitif UNESCO. Ek lor plan internasional, pou rann omaz a gran pint Pablo Picasso dan 20em siek, plizier expozision, dokimanter ek evennman o program pou komemor 50 an so lamor. Nous te louons, splendeur du Père, Jésus, Fils de Dieu. Nous te louons, splendeur du Père, Jésus, Fils de Dieu. Nous te louons. Nous te louons, splendeur du Père, Jésus, Fils de Dieu. Nous te louons, splendeur du Père, Jésus, Fils de Dieu. Nous te louons, splendeur du Père, Jésus, Fils de Dieu. Madam, misie, mersi ou pe swiv nou depi kot ou. Apre 40 zour karem, nou selebre azordi Pak. An sa zour spesial la, Lepap Franswa inn donn tradisionel benediksion Urbi et Orbi depi laplas Sin Pier dan Vatikan. Sa seremoni la inn deroule devan enn dizenn de milie fidel. Dan so mesaz, Souvrin Pontif inn apel enn fin a bann konfli ki ankour dan Ikrenn. Li finn kondann bann obstak a lape dan lemond. Anviron 100 000 fidel finn rasanble zordi lor laplas Sin Pier dan Vatikan pou lames Pak ki finn prezide par Lepap Franswa. Dan so tradisionel benediksion Urbi et Orbi, dan lavil ek dan lemond, Souvrin Pontif finn fer enn tour dorizon bann konfli ki pe azit laplanet. Lepap Franswa finn renouvel so demann pou lafin lager dan Likrenn. Aide le bien-aimé peuple ukrainien sur le chemin vers la paix et répands la lumière pascale sur le peuple russe. Ouvre les cœurs de toute la communauté internationale pour qu'elle s'emploie à mettre fin à cette guerre et à tous les conflits qui ensanglantent le monde. Lepap Franswa finn osi sit plizier pei ki pe fer fas a bann grav kriz, parmi ena Lasiri, Tinizi, ek osi finn koz lor bann viktim terorism internasional dan Burkina Faso, Mali, Mozanbik ek Nizeria. Apre so mesaz, finn ena benediksion solanel. Et benedictio Dei omnipotentis, Patris, et Filii, et Spiritus Sancti, descendat super vos, et maneat semper. Amen. Apre 40 zour karem ki finn observe par bann kretien selon latradision, zot pa'nn finn mank sa lokazion la pou rann gras a Zezi Kris. Fet Pak komemor rezireksion Zezi. Pou bann kretien, se lezour akot Zezi ti resisite apre trwa zour ki li ti krisifie. An legliz de Notre-Dame du Rosaire, gramatin, ti ena enn lames akot bann fidel inn vini pou priye pou koumans zot lazourne azordi. Le Christ est ressuscité. Enn zour inportan dan kristianism. Pak evok boukou de pozitivite, nouvote ek lazwa atraver lemond ek isi a Moris. Se enn fet plin desperans e de boner, parski pou bann krwayan, lavi terestr li pa enn fin, me enn pasaz. Jésus nous a donné la vie et nous a fait avoir de la bonté dans notre cœur. Il est bon et il a sauvé beaucoup de gens dans leur vie. Pour prier, c'est très sacré. Pou mwa, vinn lames pou Pak, pou mwa, li enn must, li enn bezwin pou mwa sa. Me pa zis pou Pak, tou le dimans se parey. Sa zour la reprezant, kouma dir, mo Bondie pe regagn so lavi, pe regagn lafors pou li kapav get nou ankor enn tipe plis. Parski li pe touzour get nou mem li. E selman la, pou nou katolik, nou krwar dan so rezireksion. La résurrection du Christ, c'est vraiment un gros cadeau que le Seigneur nous a fait. Il a donné sa vie pour nous sauver. Mais je dis merci à Dieu pour ce beau cadeau et la résurrection. On dit vive la résurrection. Lomeli par kire de la paroisse de Notre-Dame du Rosaire, Eddy Kousnapen, enn moman privilezie pou anons parol de Die. Si nou dir ki Zezi inn resisite, sa ve dir ki nou osi nou resisit avek li. Donk, se enn depar, se enn renouvo, se enn rekomansman. E se avek li azordi ke Lesegner invit nou a se ki nou angaz nou avek li pou ki nou viv nou lavi plennman. Entouré de bann fidel, le kire finn osi anons le mesaz de Pak sur la résurrection du Christ. Lames finn selebre dan lansint du kolez Lorette a Quatre Bornes sa dimans la, le 9 avril. La Pak, se la rezireksion. Donk, nou dir dan nou lafwa ki Zezi sorti di tonbo, vinker de lamor. E donk, set selebrasion de Pak, li rapel nou osi ke se lesperans de tou et imin. Kan nou pe dir Pak, sa ve dir nou krwar ke lavi e pli for ke lamor. E sesi dan tout se form. Kan nou koz lamor azordi, nou imazinn tou seki azordi kapav retenir nou dan lamor. Sa ve dir nou pans a tou se personn ki viv dan laper, dimoun ki viv dan le sitiasion de soufrans. Nou dir, non, se pa sa ki pou vinker, se lavi ki inportan. E donk, Die donn vi. E si li vini pou resisite, pou li dir nou, krwar ke demin sera meyer. Krwar ke azordi mem, avek li, par la rezireksion, nou lavi sera meyer. Avek intansite, bann disip finn remet zot an perspektiv lor tou seki zot finn viv avek le Met de Nazaret. Zot finn plonz dan lapriyer de Labib ek bann san relizie pou mie konekte zot avek bann parol de Zezi, afirman so divinite an sa zour de Pak. An sa dimans Pak la, se moman retrouvay an fami. Apre lames gramatin, bann fami inn reini pou fer enn partaz bann dizef Pak ek pas enn bon moman an fami. Dan Vacoas, kot lafami finn, zour Pak, li sinonim festivite, retrouvay pou rekonekte kokon familial. Nou tenir 40 zour de zenn. E pandan sa 40 zour de zenn la, nou ena bann sakrifis ki nou fer. E donk, nou atann le zour de la Pak, ki e le dimans azordi, le dimans de la Pak, ki sinifi la rezireksion de Zezi. Donk, pou nou, se tre inportan ki dimans de la Pak, nou leve, nou al nou lames, nou fer nou lapriyer e answit nou retrouv nou ant fami. Bann preparatif finn koumanse boner gramatin pou enn dezene sinbolik ant pros. Lantred vinn premie avek partisipasion tou dimoun. Prepar enn salmi poule, enn frikase ariko blan e enn salad konkonb. E tanto, mo azout enn roti poule pou seswar. Tou lafami reini. Se osi lokazion pou ofer bann sokola ek bann dizef Pak an douser. Kom se la Pak, enn gran fet pou nou, mo'nn vinn kot mo frer, mo ti frer ek mo belser, e pou nou pas enn bon moman ansam an fami. Sa dimans Pak la, zour rezireksion Lekris, enn sinbol renesans ek partaz. Zisteman, kouma nou pe koz sokola, Pak li pa konple san bann sokola ek dizef Pak. Kreativite pa manke pou reinvant bann nouvo reset avek bann nouvo saver ek bann diferan form. Nou get sa reportaz la. Zot inn fabrike sou diferan form. Apar sokola klasik, ena osi sokola ki melanze avek bann lezot ingredian, kouma bann fri ek bann zepis. Sa kreasion la inn fer abaz sokola blan ki met an valer bann zwazo. Nou retrouv osi bann stil inedi, kouma sa dizef zean la ki inn fer avek sokola e pralinn. Sa ane, nou sey kre enn sokola zean. Baz se servi enpe pralin, sokola nwar 64 poursan. E alinteryer, nou farsi li enn tipe nwazet, enn tipe lapat pralin, enn tipe kroustiyan, feyantin, tousala. E li amenn enn ti plis dan pou ef zean la. E apre, mo sey kre enn ef kase koumsi, ou pe kas so lakok, ou trouve so, enn tipe enn ef kase avek, pistole li avek diber kakao. Wi, enn ber kakao ki nou travay avek sokola, avek enn tipe koloran. Kreativite pa manke pou fer plezir nou bann papi. Sak ane, nou fer bann gato Pak a baz de sokola, biensir. Bann mwele sokola, zenwaz sokola, epi ou gagn pat damann, ke bann klian fidel kontan, pat damann, finansie. E touzour, pou Pak, se touzour bann avek dekore, enn tipe dekorasion. Bann klian atire par ladekorasion. Sa bann sokola la ek sa bann gato la pou partaze avek pli gran tandres. C'est le partage, koumsi pou partaze lamitie, partaze cet amour de Dieu que Dieu a pour nous et que nous devons avoir le même amour pour notre prochain, que ce soit nos amis, que ce soit nos voisins, que ce soit nos collègues de travail et dans la famille. Le chocolat, on le partage avec les amis, avec la famille, surtout les enfants qui aiment bien manger le chocolat. Ninport ki form, sokola blan ou sokola nwar pou fer boner bann tipti ek bann gran azordi. Tout à fait autre chose, azordi nou al zet enn koudey lor parkour Sir Anerood Jugnauth ki ti devoue a lanasion plis ki 60 an. Moris pou rapel li kouma enn arsitek modern. 1980 marke par transformasion pei avek bann gro devlopman sosial ek ekonomik ki baze lor modernite, sirtou avek vizion Sir Anerood Jugnauth ki finn les deryer li enn eritaz. Nou retourn lor so parkour. Jugnauth Anerood, 15 975. Mo bann frer e ser, gran dimoun, Piton, Rivière du Rempart, sa viktwar la, li zot viktwar, e mo remersie zot au fond de mon cœur. Nou donn ou lagaranti ki nou a donn ou satisfaksion pou sa konfians ki ou So lafors ek so determinasion ti pe vinn depi so lexperyans. Sir Anerood Jugnauth ti pe konekte li avek zistwar pou inspir li ek pou trouv bon semin. Mo ena enn sel lanbision, servi sa pei la, parski mo oule ki bann zenerasion ki pou vini, zot kapav viv latet ot, kapav viv dan enn pei akote ena prosperite, akote li fer bon viv. Limem ki finn desinn enn Lil Moris modern, li ti pe les li gide par so lanvi ed lezot. Enn rezon ki finn pous li al fer bann letid an drwa. An 1951, Sir Anerood Jugnauth finn pli bagaz ek finn pran direksion Angleter. An 1963, li finn fer so lantre dan parlman antan ki depite Rivière du Rempart, sou banier Independent Forward Bloc bann frer Bissoondoyal, ek li vinn minis pou premie fwa. Larenn politik finn vinn enn teritwar batay pou Sir Anerood Jugnauth, enn batay pou so pei ek so lepep. Li finn angaz li plennman dan bann diskision pou lindepandans pei. Mo finn fer politik, zame mo finn mars ek taper. Mo finn touzour kont laviolans. Kontrer a sertin dot. Se an 1983 ki li finn lans so prop parti, Mouvman Sosialis Militan. Moris ti osi an plin esor ekonomik dan deseni 1980 sou leadership Sir Anerood Jugnauth. 1983 a 1995, bann lane Sir Anerood Jugnauth. I am a simple man. I have a simple life. I am a plain and blunt man. I am not a demagogue. I have never been, nor shall I ever be so. Sir Anerood Jugnauth ti Premie Minis sis fwa, ant 1982 ek 2015. 2014, Sir Anerood Jugnauth, 84 an, finn reisir enn lot gro kou. Li finn rekondir so parti a pouvwar. Azordi, gras a ou lintelizans, gras a Die, ki finn montre nou lalimier, ki finn fer nou al dan direksion kot nou finn vini azordi, avek enn sanzman gouvernman, avek enn nouvo gouvernman ki pou amenn nouvo lespwar pou sa pei la e pou sa pep la. 60 an so lavi, enn peryod ki li finn konsakre a bann servis pou lanasion. Li finn dikte par riger, so sans disiplinn ek enn fran-parle inik. Bizin gagn koudme tou dimoun pou nou kapav reisi. E pou sa, bizin ki lapopilasion ini, e kouma mo touzour dir li, li bizin sa inite dan diversite. Sesel pou soutenir kandidatir Moris pou gagn enn siez permanan dan Konsey Sekirite Nasion Zini e kandidatir Moris dan Konsey Exekitif l'UNESCO. Se enn retonbe de la Komision Mix Moris-Sesel ki ti reini zedi dan Victoria. Minis Zafer Etranzer inn dir ki gouvernman seselwa inn renouvle so lapwi dan Moris lor dosie Chagos. Plizier aveni de kooperasion inn diskite. Se a Victoria, o Sesel, kot finn reini zedi 6 avril dernie le segman ministeriel de la 13e session de la Commission de coopération bilatérale Maurice-Seychelles. La délégation mauricienne ti dirize par le ministre des Affaires étrangères Alan Ganoo ek celle seychelloise par le ministre des Affaires étrangères ek du Tourisme Sylvestre Radegonde. Le soutien gouvernman seychellois à Maurice finn aki lor plizier dosie, selon Alan Ganoo. Sesel finn dakor pou soutenir nou dan nou kandidatir sur le Executive Board de l'UNESCO pou la period 2023-2027. E kouma ou devret kone, Moris osi pou kandida pou enn siez non permanan o nivo des Nations Unies, Konsey Sekirite des Nations Unies. La osi, Sesel inn dakor pou soutenir nou. Bann diskision ti tre salere, tre warm, tre kordial, ki ti ankor enn fwa demontre sa special bond de friendship, d'amitié, de fraternité ki ena ant nou de pei. Également abordé plizier propozision de kolaborasion dan lapes, les TIC, les services financiers ek le tourisme, tout comme la préservation des bann ressources marines ek la sécurité maritime. Maurice finn réitère son engagement pou combattre le trafic de drogue dans la région. La partie seychelloise dir li pe kont lor lapwi de Maurice dan plizier domenn. Moris, kouma enn pei ki osi bien devlope, for dan tourism, li ena lexperyans. So, nou le war kouma nou kapav partaz lexperyans. Nou pe servi bann fasilite ki Moris li ena. E mo krwar dan sa domenn, nou bizin aksepte ki Moris li boukou pli an avan ki nou. E nou oule kontigne servi sa. Et pour boucler la mission jeudi tantôt, le chef de la diplomatie mauricienne, Alan Ganoo, ek so lekip finn rann enn vizit kourtwazi a président des Seychelles, Wavel Ramkalawan. Lobzektif pou inform le chef d'État seychellois de bann desizion ki finn pran ek de zot action plan. La prochaine réunion de cette commission mixte pou ena lieu dans 2 ans dans Maurice. La suite de sa zournal la apre enn poz pib. Tape. Ale, ale, tape. Ale, ale, tape. Wi, gol! Pa pizza. To extra frazil lor motosiklet. Pa fer yoyo lor moto. Respe to lavi. Respe kod de larout. Kifer to gard to Yoplait dan frizider? Parski bann Yoplait, bann vre yaourt. Ladan, ena bann bon bakteri ki nou apel osi bann ferman aktif ki bon pou nou lasante. Ah wi, bizin gard zot dan frizider pou ki bann ferman aktif la res vivan alor. Samem. Alor ouver frizider e pran enn Yoplait. Li mari bon pou to lasante. Yoplait. Un produit made in Maurice. Lor plan internasional, pou rann omaz a gran pint dan 20em siek, Pablo Picasso, pe organiz plizier expozision, dokimanter ek evennman pou komemor 50 an so lamor. Sa bann evennman la pe dire ziska 2 zwiye sa lane la. Anou get aster la nouvel letan, enn lavey gro lapli an viger dan Moris, aswar pou ena bann lapli lokalize avek bann loraz, pou ena brouyar dan bann sertenn rezion. Demin matin pou ankor ena lapli dan bann rezion lokalize. Soley pe leve demin 6h19 ek li pe al dormi 18h02. Madam, misie, nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.